Oi, gente! Começando aqui mais um vídeo, né? De Dona de Casa. Espero que você goste do vídeo, né? Hoje eu vou botar minha roupa de molho, né? Pra me lavar depois. E vamos lá para mais uma rotina. Mas antes, se você gostar do vídeo, deixa o like também. Se inscreve também. Ative o sininho pra você não perder os próximos vídeos, né? É muito importante ativar o sininho para vocês não perderem os próximos vídeos, né? E para vocês serem notificados, né? Quando eu postar um vídeo, né? E agora vamos lá. Vou dar. Vou lavar algumas roupas, né? Hoje. Lavar algumas roupas. E vou passar também um pano na cozinha, amores. Espero que vocês gostem. E bora lá para mais uma rotina do final de semana, né? Hoje é domingo. Hoje é domingo, eu vou fazer uma lavagem de roupa, né? Muita correria, amor. Mais roupas a gente lava, mais roupas aparecem, né? Mais roupa aparece. E vamos lá, a gente não pode ficar parado, né? A gente não pode ficar parado. E, e é assim mesmo, amores. É assim mesmo a rotina de dona de casa, né? Vamos lá pro vídeo.
Pronto, gente. Estendi essa roupa aqui, ó. Que eu enxaguei essa roupa, né? Agora, só esperar secar, né? Na corda. Gente, já estendi a roupa na corda, né? Já estendi as roupas na corda no pregador, né? Agora tô esperando secar. Deve secar amanhã, né? Deve secar amanhã. Mais tarde eu vou varrer o chão da cozinha e passar um pano, né? Que tá muito sujo. Desde que eu me mudei pra cá, eu não passei nenhum pano, né? Não passei nenhum pano. E vou ter que passar um pano com cloro, né? Passar um pano com cloro mais tarde. À noite eu passar um pano com cloro pra limpar a cozinha, né? Deixar a cozinha limpa. E agora eu estendi a roupa, né? Estendi a roupa toda. Vocês viram, né? Muita roupa. Eu pensei que tinha pouca, apareceu mais roupas. Eu achei dentro do armário, né? Achei dentro do armário a roupa, muita roupa, né? Muita roupa. Mais tarde eu vou voltar, amores. Mais tarde eu volto de noite, né? À noite eu volto pra limpar o chão da cozinha. E bora pra mais tarde, amor. Até mais tarde. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you. Pronto, gente. Terminei de limpar a cozinha, né? Agora eu vou estender os tapetes na cozinha, né? Os 2 tapetes. O chão já tá seco, né? Que eu passei um pano com desinfetante. Tudo limpo, né? Cozinha limpa. Lavei a roupa também, né? Lavei a roupa toda que tava acumulada, né? E espero que tenham gostado do vídeo, amores. Cozinha limpa, ok, né? Lavei roupa também. Espero que tenham gostado do vídeo, amores. Deixe o like, se inscreva no canal. Ative o sininho também, se não perder os próximos vídeos, né? E até a próxima, amores. Um beijo no coração de vocês. E até a próxima.